Kole pē muʻa ke u fakatulou kakato atu pea mo e tala fungani ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā kiate kimautolu ke mau fakamafola hangatonu atu ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni ʻa e malanga pekia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he fale fakamanatu senituli ʻo e lotu mei loto Nukuʻalofa. ʻOku tau fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki Māfimafi ʻi heʻene taulama ʻetau fononga pea tau tūʻuta lelei mai ki he ʻaho fakakoloa ni. Hai ha loto ʻe taʻefiefia mo ha moʻui ʻe taʻefakafetaʻi, ʻaloʻofa lahi ʻa e ʻOtua. Lavengamonū ai ʻa e taha kotoa pē ʻi he māmani ko eni, tautautefito ki he fakamoʻoni pea mei he takele hotau loto, ʻatamai pea mo e laumālie ʻa ʻetau lave koloa ʻi he fuʻu ʻofa loloto ʻa e ʻOtua kuo tau ʻinasi ai ʻi he ʻaho ni. Hangē pē ko ia ʻoku ongona ʻi he pongipongi ni ʻa e hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko e Pilinisi ʻo e Melino, pekia takavale ʻi he ʻaho ni, kae fakatauʻatāina ai kitautolu mei he pōpula ki he angahala. Kau fakataha atu ʻa e kau ngāue ʻa e Letiō 87.5 FM, ʻoatu hangatonu ʻi he pongipongi ni ʻa e malanga pekia ʻo e taʻu ni. ʻOatu hangatonu ʻi he ngalu ʻea kae ʻumaʻā ʻetau peesi Facebook ʻa Broadcom FM Broadcasting ʻi he houa ni. Ko e tangata malanga ʻo e pongipongi ni ko Faifekau Tuipulotu Fīnau. Ko e himi ʻuluaki, ko e himi 375, ʻe lau atu ia ʻe Sēmisi Vaikona. Ko e lotu tataki pē ia ʻe he faifekau malanga ʻo e pongipongi ni, ko Tuipulotu Fīnau. Himi hono ua ko e 455, ʻe lau atu ia ʻe Kiliati. Pea ko e himi fakaʻosi ʻe lau atu ia ʻe Sitīveni. ʻA ia ko e himi fakaʻosi ko e 525. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ke ne maʻu e moʻui taʻengata. Ke tau lotu. ʻOku mau momoi kimautolu ʻi ho ʻao ʻe ʻOtua, kamataʻanga ʻo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ko eni. Hāʻele mai ho Laumālie ʻo ke ʻōʻōfaki ho siasi, pea mo ho kakai, ʻi he houa kuo mau kamata. Tau fononga pea mo hoʻo ʻAfio, tau ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e pongipongi ni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki e ngāue mamafa ʻi he pongipongi ko eni, ko hono 375 himi, 375. Kau ka manatu he ʻakau, mo ia ne tukifaʻo ai, ʻoku moʻutāfuʻua pē ʻa e loto mo e ʻatamai. ʻOku ʻikai ke kei tokaʻi ha ongoongo, ha koloa. Ko Sīsū ne kalusefai, ko Sīsū pē te u manakoa. ʻOfa ʻe fakahā ʻe hai, ʻofa ka ko ha ʻofa ē. ʻIkai feʻunga pē mo ia ʻa e ʻunivēsi fulipē. Veesi fakaʻosi. Taau ke ʻatu pē kotoa ʻa hoku laumālie ni, ʻa e loto mo e ʻatamai, ʻi taimi mo ʻitāniti. Mou meʻa hifo, pea te tau fai ʻa e lotu taau maʻu. ʻOka tafoki ʻa e angakovi mei he angakovi kuo ne feia, ʻo ne fai ki he lao mo e totonu, ʻe fakamoʻui hono laumālie ʻe he tokotaha ko ia. Ko e feilaulau ki he ʻOtua, ko e laumālie lavea, ko e loto lavea mo mafesifesi, ʻe ʻikai taʻetokaʻi ʻe he ʻAfiona. ʻOku ʻi he ʻEiki ko hotau ʻOtua e fai meesi mo e faʻa fakamolemole, he kuo tau angatuʻu kiate ia, pea kuo ʻikai ke tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, ke fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Kau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku tamai, pea u pehē kiate ia, ʻAlā tamai, kuo u fai angahala ki he langi, kae tautonu kiate koe. ʻOku ʻikai te u kei taau ke lau ko ho foha. ʻOua naʻa ke fakamaauʻi hoʻo tamaioʻeiki ko kita. He ʻi ho ʻao, ʻoku ʻikai ha taha moʻui te ne tonuhia. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻoku ueʻi kitautolu ʻe he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe ke tau fakahā mo vete ʻetau ngaahi angahala mo e angakovi, pea ke ʻoua naʻa tau kākā ʻo ʻufiʻufi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ka ke tau fakahā pē ʻi he angavaivai mo e angamalū, mo e loto fakatomala mo talangofua, koeʻuhi ke tau maʻu hono fakamolemoleʻi ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻo ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku ou enginaki ai kiate kimoutolu kuo fakataha ni, ke tau ʻunuʻunu atu he ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e angavaivai, pea mou angimui kiate au. Tamai māfimafi mo ʻaloʻofa. Tamai māfimafi mo ʻaloʻofa. ʻOku mau ʻalu noa pē ʻo afe mei ho ngaahi hala ʻo hangē ha fanga sipi hē. Kuo lahi fau ʻemau muimui ki he ngaahi filioʻi mo e holi ʻa homau loto. Kuo mau maumauʻi hoʻo ngaahi lao māʻoniʻoni. Kuo mau siʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Pea kuo mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai hamau mālohi. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala ʻoku hāusia. Ke fakamolemole kimautolu, vetene ʻemau ngaahi angahala. Ke fakamoʻui hake kimautolu ʻoku fakatomala. ʻO hangē ko e ngaahi talaʻofa naʻe fakahā ki māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Ke tuku mai ʻe Tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio. Ke mau muiaki ʻa e moʻui anga fakaʻotua mo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. Ki he ongoongolelei ʻo ho huafa toputapu. ʻĒmeni. Ke tau fai ʻa e lotu ʻo e Falaite Lelei. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau kole ke ke ʻafio ʻo ʻofa mai ki ho fāmili ni ko kimautolu, ʻa ia naʻe kātaki ai ʻe homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke lavakiʻi ia mo tukuange ki he faʻahinga kovi, pea ke pekia ʻi he kolosi. Ka ʻoku ne ʻafio eni mo koe mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua taha ai pē ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe ke fakamoʻui ho kakai mei heʻemau ngaahi angahala koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ʻi hoʻo ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻi ʻa e angahala ʻa ia kuo mau fai, kuo mau vaivai. Pea ʻoku mau kole ke ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni koeʻuhi ke mau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hohoʻi ai ho finangalo, pea ke maʻa mo lelei hono tō ʻemau moʻui, kae faifai pea mau hokosia ʻa e fiefia taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻOtua ke fakavave ke fakamoʻui ʻa kimautolu. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mou fakamālō kia Sihova. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ko e 22 ʻo e ngaahi Saame, meʻa atu ai ʻa Lincoln V. Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, Saame 22. Ki he pule ʻo e hiva, ke fai ʻaki ʻa e fasi, ko e tia ʻo e pongipongi. Ko e Saame ʻa Tēvita, tau fai pē ʻi he anga maheni. ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au, ʻo fakamamaʻu mei hoku tokoni, mei he leʻo ʻo ʻeku kave kalanga atu? Ka ʻoku ke māʻoniʻoni, ʻa e ʻAfiona ʻoku ke nofoʻia ʻa e ngaahi fakamālō ʻa ʻIsileli. Ko koe naʻe fai ki ai ʻenau kalanga, pea nau ʻatā. Ko koe naʻe fai ki ai ʻenau falala, pea naʻe ʻikai te nau mā. ʻIlonga ha taha ʻoku sio mai, ʻoku ne luma kiate au. ʻOku nau fakatōtao honau ngutu, ʻoku nau kalokalo honau ʻulu. Kae fēfē, he ko koe naʻa ke toʻo au mei he manava, ʻi heʻeku huhu ʻo ʻeku faʻē, naʻa ke ngaohi au ke u falala. ʻOua te ke mamaʻo meiate au, he ko e faingataʻa kuo ofi, pea ʻoku ʻikai ha tokoni. ʻOku nau fakamanga honau ngutu kiate au, ko e laione tofu pē ʻoku kokohi mo kalou. Kuo maha hoku ivi ʻo hangē ko ha konga ipu kelekele. pea ʻoku piki hoku ʻelelo ki hoku kau ngāue. Pea te ke ʻai au ki he efu ʻo e mate. ʻOku ou malau hoku ngaahi hui kotoa. ʻOku sio fakamamaʻu ʻe kinautolu na ʻoku nau siofia kita. Ka ʻoua te ke mamaʻo koe, ʻEiki, ʻe hoku mālohinga. Vave mai ke tokoni. Fakahaofi au mei he ngutu ʻo e laione, pea mei he nifu ʻo e pufaloe, ka ʻoku ke tali pē. ʻA e kau ʻapasia kia Sihova, mou fakamālō kiate ia. ʻA e hako fulipē ʻe Sēkope, mou fakahikihikiʻi ia. ʻIo, pea mou ʻapasia kiate ia, ʻa haʻa ʻIsileli kotoa. Ko ʻeku fakamālō ʻi he fakataha lahi ʻoku mei he ʻAfiona. Te u fai ʻeku tuku moʻui ʻi he ʻao ʻo e kakai ʻoku lotu kiate ia. ʻE, manatu mo tafoki ki he ʻEiki ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani, pea ʻe hū ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona ʻa e matakali fulipē ʻo e tukui puleʻanga. ʻE, kai mo lotu ʻa e faʻahinga sino ʻo māmani. Ko kinautolu kuo mei ʻalu hifo ki he efu te nau tūʻulutui ki ai. Mo ia ʻoku ʻikai ke lava taʻofi hono laumālie ke moʻui. Te nau haʻu ʻo fakahā ʻene māʻoniʻoni. Te nau tala ki he kakai ka toki fanauʻi ʻo ne fai. ʻĒmeni. ʻUluaki lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 52 e vahe, 13 ʻo e veesi, 53 ʻo e vahe, veesi ʻuluaki ki he 12. ʻAisea vahe 52 veesi 13, mo e vahe 53 veesi ʻuluaki ki he 12. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Vakai, ʻe fai fakapotopoto ʻa ʻeku sevāniti, te ne fotu, pea te ne mahiki hake. Pea te ne mamaʻo ʻaupito, hangē ā naʻe ofongi koe ʻe he tokolahi, kae fēfē hono taʻinga hono fakapalakūʻi. Ko hai kuo ne tui ki heʻene ongoongo, pea naʻe tatala kia hai ʻa e nima ʻo Sihova? He naʻa ne tupu tonu ʻi hono ʻao, kae hangē ha lito pē, ʻio, hangē ha huli mei he kelekele kakā. Naʻe ʻikai hano sino lelei pe toulekeleka, pea ka ne sio ki ai ha tautaha, ʻoku ʻikai ha fakaʻofoʻofa ke tau manako ai kiate ia. Ko e tokotaha taʻetokaʻi mo ʻeʻehi mei ai ʻa e kakai. Ko e tangata falengamamahi, pea maheni mo e mahaki. Pea hangē ha taha ʻoku hanga kehe mei ai ʻa e kakai, naʻe pehē hono taʻetokaʻi, mo hono taʻemahuʻinga kiate kitautolu. ʻA, ko e ngaahi mahaki ʻatautolu, naʻe fua ʻe he tokotaha ko ia. Pea ko ʻetau ngaahi mamahi, naʻa ne hilifaki kiate ia. Kae lau ʻa kitautolu ko e mala, ko e tokotaha kuo taaʻi ʻe he ʻOtua mo ngaohikovia. ʻOsi naʻe fai hono hokaʻi koeʻuhi ko e ngaahi angahala ʻatautolu. Naʻe tuki ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Naʻe hilifaki kiate ia hotau tautea fakamelino, pea ko hono ngaahi tā, ko hotau faitoʻo ia. Kuo tau hē kotoa pē hangē ha fanga sipi. Kuo tau afe takitaha ʻi hono hala ʻoʻona. Pea kuo ʻai ʻe Sihova ke lave kiate ia ʻa e hia ʻatautolu kotoa pē. Naʻe ngaohikovia ia, ka tuku pē ia ke fai hono fakavaivaiʻi, ʻo ʻikai te ne mafaʻa hono fofonga, hangē ha lami naʻe taki atu ke tāmateʻi. Pea hangē ʻoku longo ha sipi toutama ʻi he nima ʻo e kakai ʻoku kosi ia. Naʻe pehē ʻene taʻemafaʻa hono fofonga. Ko e fakatanga mo e fakamaau naʻe ʻave ai ia. Pea ko e meʻa ki hono toʻutangata, ko hai naʻe fakakaukau ʻo pehē, kuo tuʻusi ia mei he fonua ʻo e moʻui, ʻo tō ki ai ʻa e tautea koeʻuhi ko e hia ʻa hoku kakai? Pea naʻe tuʻutuʻuni hono tanuʻanga mo e kau halaia, ka hili ʻene fuʻufuʻunga mate, naʻe tuʻutuʻuni ke ne ʻi ha koloaʻia. Koeʻuhi ʻe ʻikai te ne fai ha fakamālohi, pea naʻe ʻikai ha kākā ʻi hono fofonga. Ka naʻe finangalo ʻa Sihova ke laiki ia, kuo ne tuku ke ne mahakiʻia. Ka ke ka ʻatu hono laumālie ko e feilaulau halaia, te ne sio ki hano hako. Te ne fakalahi hono ngaahi ʻaho. Pea ko e finangalo ʻo Sihova ʻe tuʻumālie ʻi hono nima. Te ne mamata ki he fua ʻo e mamahi hono laumālie, ʻo ne fiemālie. Ko e meʻa ʻi heʻene poto, ʻe ngaohi ke angatonu ha tokolahi ʻe heʻeku sevāniti faitotonu. Pea te ne fafa ʻenau ngaahi hia. Ko ia ai, te u vahe hano ʻinasi fakataha mo haʻo māʻolunga. Pea te ne tufa ʻa e vete fakataha mo haʻa mālohi. Koeʻuhi naʻa ne lilingi hono laumālie ke ʻosi ʻo pekia, ʻo ne tuku ke lau ia fakataha mo e kau angahala. ʻOsi kuo ne fua ʻa e angahala ʻa e tokolahi, pea kuo ne hūfekina ʻa e kau angahala. ʻĒmeni. Ko e Fuakava Motuʻa, ʻAisea vahe 52 veesi 13, vahe 53 veesi 2 ki he 12, naʻe lau atu ia ʻe Niukei. Faingamālie eni maʻa Taulama Aleamotuʻa mo e kau hiva ʻa Kolomotuʻa, fai ʻetau hiva fakavaha lēsoni. ki he pule hiva, fai hiva, ʻi he kau hiva, ʻi he fai hiva, fakalaumālie. Tokoni kiate kitautolu, fakalaulauloto e ngāueʻanga e pongipongi ni. Mālō ʻaupito. Ko e lēsoni mei he Fuakava Foʻou, mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he tohi Hepelū, vahe 4, veesi 14 ki he 16, pea hiki mei ai ki he vahe 5, veesi 7 ki he 9. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Ko ia ʻi heʻetau maʻu leva ha taulaʻeiki lahi ʻoku fungani, ʻa ia kuo ne ʻasi atu ʻi he ngaahi langi, ʻio, ʻa Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko ia ke tau puke maʻu ʻa ʻetau lotu. He talaʻehai, ʻoku tau maʻu ha taulaʻeiki lahi ʻoku taʻemalavea ʻi hotau ngaahi vaivaiʻanga, kae kehe, ʻoku tau maʻu ha tokotaha kuo ʻosi ʻahiʻahiʻi ʻi he meʻa kotoa pē, hangē ko kitautolu, kae ʻikai haʻane angahala. Ko ia ke tau ʻunuʻunu atu mālohi ai ki he taloni ʻo kelesi, ke tau maʻu meesi, mo tau taʻimālie ha kelesi ke tokoni mai. Vahe 5, veesi 7 ki he 9. Ko e tokotaha ko ia, ʻi he ngaahi ʻaho ʻo ʻene nofo kakano, naʻa ne ʻatu ʻa e ngaahi lotu mo e ngaahi hū tōtōaki kiate ia naʻe mafai ke fakahaofi ia mei he mate, ʻo ne fai ʻaki ʻa e fuʻu kalanga mo e tangi loʻimata. Pea naʻe tali, ko e meʻa ʻi heʻene fai fakaongoongo, ʻio, neongo ko e ʻAlo ia, ka naʻa ne lava ʻene talangofua, ko e ako ʻe heʻene ngaahi mamahi. Pea kuo fakahaohaoa leva, naʻa ne hoko maʻanautolu fua pē ʻoku talangofua kiate ia, ko e tupuʻanga ʻo ha fakamoʻui ʻoku lau ʻitāniti. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ʻe toe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, ko ia he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Sione, 18 e vahe, pea te u lau e veesi 1, hiki mei ai ki he vahe 19, veesi 1 ki he 42. Sione vahe 18 veesi 1, hiki mei ai ki he vahe 19, veesi 1 ki he 42. ʻOku pehē hono fakalea. Pea hili ʻene folofola pehē ʻa Sīsū, naʻa ne ʻalu atu mo ʻene kau ako, ʻo ne laka ki he tuʻa vai uinita ko Kitilone. Pea ko e potu ko ia, naʻe tuʻu ai ha ngoue tapu, pea ne hū ki ai ʻe ia mo ʻene kau ako. Pea toki puke ʻe Pailato ʻa Sīsū, ʻo ne kauʻi maea, pea fī ʻe he kau tau ha kalauni talatala, ʻo ʻai takai ki hono fofonga. Pea nau ʻai kiate ia ha kofu kulokula, pea nau holo mai kiate ia ʻo nau pehē, ʻEi, Tuʻi Siu. Pea nau ʻoatu kiate ia ha ngaahi pekalae. Pea toe ʻalu ki tuʻa ʻa Pailato, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Vakai, ʻoku ou ʻomi ki tuʻa kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou ʻilo, ʻoku ʻikai te u maʻu haʻane momoʻi hia. Pea haʻu ai ʻa Sīsū ki tuʻa, kuo ʻai kiate ia ʻa e kalauni talatala mo e kofu kulokula. Pea meʻa ʻe Pailato kiate kinautolu, Vakai, ko ena ʻa e tangata. Pea ʻi he mamata leva kiate ia ʻe he houʻeiki taulaʻeiki mo e kau ʻōfisa, naʻa nau fekalangaʻi, ʻo pehē, Kalusefai ia, kalusefai ia. Pea meʻa kiate kinautolu ʻe Pailato, Pea mou ʻave ia ʻo kalusefai ʻe kimoutolu. He ko au, ʻoku ʻikai te u ʻilo haʻane hia. Pea tali ki ai ʻe haʻa Siu, Ka ʻoku ʻi ai ha lao ʻamautolu. Pea ʻi he lao ko ia ʻoku totonu ke ne mate, koeʻuhi naʻa ne lau, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ia. Pea ʻi he fanongo leva ʻa Pailato ki he folofola ko ia, naʻe fakautuutu ai ʻene teteki. Pea ne toe hū ki he palasi, ʻo ne pehē kia Sīsū, Mei fē tū koe? Ka ka ʻikai fai ʻe Sīsū haʻane momoʻi tali ki ai. Pea meʻa ai ʻa Pailato kiate ia, ʻOku ʻikai te ke lea kiate au koā? ʻOku ʻikai koā te ke ʻilo ʻoku ou mafai ke tukuange koe, pea ʻoku ou mafai ke kalusefai koe? Pea tali ʻe Sīsū ki ai, ʻE ʻikai te ke momoʻi mafai ha meʻa kiate au, ʻo ka na taʻeʻoua hono tuku kiate koe mei ʻolunga. Ko ia ʻoku hulu atu ʻa e angahala ʻaʻana, naʻa ne tuku ange au kiate koe. Pea ʻi he meʻa ko ia naʻe feinga ai ʻa Pailato ke tukuange ia, ka ka toutou kalanga pē ʻe haʻa Siu, ʻo pehē, Kapau te ke tukuange ʻa e siana ni, tā ʻoku ʻikai ko e tangata, ko e takanga koe ʻo Sisa. ʻIlonga ʻa ia ʻoku ne lau ko e tuʻi ia, ʻoku ne lea pauʻu kia Sisa. Pea ʻi he fanongo leva ʻa Pailato ki he ngaahi lea ko ia, naʻa ne taki ʻa Sīsū ki tuʻa, pea ne nofo hifo ki he nofoʻanga fakamaau ʻi he potu ʻoku ui ko Falikimaka, ka ʻi he lea faka-Hepelū ko Kapata. Pea ko e ʻaho Tokonaki ia, ko e Tokonaki he Pāsova. Ko hono houa ko e 6 nai, mo ne meʻa ai ki haʻa Siu, Vakai, ko ena hoʻomou tuʻi. Pea fekalangaʻi leva ʻe he faʻahinga ko ia, Tafiʻi ia, tafiʻi ia, kalusefai ia. Pea pehē ʻe Pailato kinautolu, Kau kalusefai koā homou tuʻi? Pea tali ʻe he houʻeiki taulaʻeiki, ʻOku ʻikai hamau tuʻi, ka ko Sisa pē. Pea ne toki tukuange ia kiate kinautolu ke kalusefai. Ko ia naʻa nau maʻu ʻa Sīsū, pea ʻalu atu ia, ʻoku ne fua moʻona hono kolosi, ʻo ne aʻu ki he potu ʻoku ui ko e Potu ʻUlupoko, hono ui faka-Hepelū ko Kolokota. Pea ko e potu ko ia naʻa nau kalusefai ai ia. Pea ai mo ha toko ua, ko e taha mei hē, mo e taha mei hē, kae ʻi loto ʻa Sīsū. Pea naʻe tohi foki ʻe Pailato ha tohi fakamatala, ʻo ne ʻai ki he funga kolosi, pea naʻe tohi ai ʻo pehē, Ko Sīsū mei Nāsaleti, ko e Tuʻi Siu. Pea naʻe lau ʻa e tohi fakamatala ko ia ʻe ha tokolahi ʻo haʻa Siu, koeʻuhi naʻe ofi ʻa e feituʻu kolo naʻe kalusefai ai ʻa Sīsū. Kaeʻumaʻā naʻe tohi ia ʻi he lea faka-Hepelū, mo e lea faka-Loma, mo e lea faka-Kalisi. ʻO ia naʻe lea ai kia Pailato ʻe he houʻeiki taulaʻeiki ʻo haʻa Siu, ʻo pehē, ʻOua te ke tohi ko e Tuʻi Siu, ka ke tohi, Naʻa ne pehē ko e Tuʻi Siu au. Ka ka tali ʻe Pailato, Ko au, ko au ia, ko ia kuo u tohi, kuo tohi. Pea ko e kau sōtia, hili ʻenau kalusefai ʻa Sīsū, naʻa nau toʻo hono ngaahi kofu ʻo nau vahe fā, ʻo takitaha ʻa e sōtia ʻa e vahe, kaeʻumaʻā hono sote. Ka ko e anga ʻo e sote naʻe ʻikai hano hokoʻanga, ka naʻe lalanga fua pē mei ʻolunga ʻo fai ki lalo. Ko ia naʻa nau fepehēʻaki, ʻE, ʻoua naʻa tau hae ia, ka tau talotalo ki ai pe ʻo hai ia. Koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e folofola naʻe pehē, Naʻa nau tufa kiate kinautolu hoku kofu, pea nau talotalo ki heʻeku teu. Ko ia, naʻe fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻe he kau sōtia. Pea naʻe tuʻu ʻi he tafaʻaki kolosi ʻo Sīsū ʻa ʻene faʻē, mo e toko ua ʻo ʻene faʻē, ko Mele foki, ko e uaifi ʻo Kaliopasi, mo Mele mei Makitala. Pea ʻi he vakai ʻe Sīsū ki heʻene faʻē, mo e tuʻu ai ʻa e tama ako naʻe ʻofa ai, naʻa ne folofola ki heʻene faʻē, Fefine, ko ena hoʻo tama. Hili ia naʻa ne folofola ki he tama ako, Ko ena hoʻo faʻē. Pea mei he taimi ko ia, naʻe ʻave ʻe he tama ako ʻa e fefine ko ia ki hono ʻapi ʻoʻona. Pea hili ia, pea meaʻi ʻe Sīsū, kuo ʻosi ena e meʻa kotoa pē ke fakamoʻoni ʻa e Tohi Tapu, pea ne folofola mai, ʻOku ou fieinua. Pea naʻe tuʻu ai ha ipu kuo pito ʻi he vinika. Ko ia naʻa nau humaki ʻi ha vaʻa ʻisope, haoma kuo fonu vinika, ʻo nau ʻohake ki hono fofonga. Pea ʻi he maʻu leva ʻe Sīsū ʻa e vinika naʻa ne folofola, Kuo ʻosi. Pea ne punou hono fofonga, ʻo ne tukuange hono laumālie. Pea ko e ʻaho Tokonaki ia, ko ia naʻe feinga ai ʻa haʻa Siu ke ʻoua naʻa tautau ʻi he kolosi ʻa e ngaahi ʻangaʻanga ʻi he Sāpate, he ko e ʻaho lahi ʻa e Sāpate ko ia. Pea nau kole kia Pailato ke fesiʻi honau vaʻe, ʻo ʻave kinautolu. Ko ia naʻe omi ʻa e kau sōtia ʻo nau fesiʻi ʻa e kauvaʻe ʻo e ʻuluaki, pea mo e siana ʻe taha naʻe kaungā kalusefai mo ia. Ka ʻi heʻenau hoko kia Sīsū, ʻo nau vakai kuo pekia ia, naʻe ʻikai te nau fesiʻi hono vaʻe ʻoʻona. Ka ko e tokotaha ʻo e kau sōtia, naʻa ne hokaʻi hono vakavaka ʻaki hono tao. Pea naʻe tafe leva mei ai ha taʻataʻa mo ha vai. Pea ko ia, naʻa ne mamata ai kuo ne fakamoʻoni ki ai, pea ko e fakamoʻoni, ko e moʻoni ʻo e moʻoni. Pea ʻoku ʻilo ʻe he tokotaha ko ia ʻoku moʻoni pē ʻene lau, koeʻuhi ke mou tui foki. He naʻe hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e potu tohi ʻoku pehē, ʻE ʻikai maumau ha hui ʻe taha ʻoʻona. Pea ʻoku toe ʻi ai mo e potu tohi ʻe taha ʻoku ne pehē, Te nau mamata kiate ia kuo nau hokaʻi. Pea hili ʻa e ngaahi meʻa ko ia, ko Siosefa mei ʻAlimatea, ʻa ia ko e ako ʻa Sīsū, naʻa ne kole kia Pailato ke ne ʻave ʻa e sino ʻo Sīsū. Ka naʻa ne fai fufū pē ko ʻene manavahē ki haʻa Siu. Pea tuku ʻe Pailato ke ne fai. Ko ia naʻa nau haʻu ʻo ʻave hono sino, pea haʻu mo Nikotīmasi foki, ʻa ia naʻe haʻu poʻuli kiate ia ʻi he kamataʻanga. Pea ne haʻu mo ia ha koto mula mo e ʻalosi kuo fetuiaki, feʻunga nai mo e pauni ʻe 100. Ko ia naʻa nau toʻo ʻa e sino ʻo Sīsū, ʻo nau tākai ia ʻaki ha ngaahi tupenu, fakataha mo e ongo faʻahinga ʻaʻahi ni, he ko e anga ia ʻo e teu pekia ʻa haʻa Siu ki faʻitoka. Pea naʻe tuʻu ʻi he potu naʻe kalusefai ai ia ha ngoue tapu. Pea naʻe ʻi he ngoue tapu foki ha fonualoto foʻou, ʻa ia kuo teʻeki telio ai ha taha. Pea koeʻuhi ko e ʻaho Tokonaki ia ʻo haʻa Siu, mo e ofi mai ʻa e fonualoto, ko ia naʻa nau telio ai ʻi he potu ko ia ʻa siʻi Sīsū. ʻĒmeni. Kosipeli naʻe lau atu ia ʻe Moeata Faleafa. ʻA ia ko e Kosipeli ko Sione vahe 18, veesi 1 ki he 42. Folofola himi hono ua, mou meʻa ke tau hiva. 455. Sipela pē veesi 1, mou hiva mai, ʻe 1, 2, 5, pea mo e 7. ʻE Sīsū ʻoku ou vakai, hoʻo ʻofa kiate au. Ko e toki ʻofa ne fungani, taʻe lava ke malau, koeʻuhi pē ko au. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu foki ki hono ʻAfioʻanga māʻoniʻoni. Fakatapu ki he Hau ʻo e fonua, Tupou Ono. Pea fakatapu ki he Taʻahine Kuini, he huhu ʻofeina ʻa Tonga, pea mo e Siasi, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakatapu ki he Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, mo e kahaʻu ʻo Tonga. Fakatapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Fakatapu kia kātoa ki ʻEpuefe, Faleafā pea mo e Fale Matāpule. Fakatapu ki he Faifekau Pule ʻo e Vahefonua, Faifekau Pule ʻo Kolomotuʻa, ʻumaʻā haʻa faifekau. Fakatapu ki he ongo sētuata lahi, ʻumaʻā e kau sētuata ʻo e falelotu fakamanatu ʻo e senituli ʻo e lotu ʻi Tonga. ʻIo, fakatapu ki he fānau sipoti mei he Kolisi Kuini Sālote, kae ʻumaʻā e puleako pea mo e kau faiako. ʻIo, fakatapu ki he faihiva, kae ʻumaʻā e kau hiva ʻeiki, he ngāueʻanga e pongipongi ni. ʻIo, fakatapu makehe kiate kinautolu, ko e fānau pea mei he ʻApitanga Pekia mo e Toetuʻu Kolomotuʻa ʻoku nau tokoni mai ki he ngāue e pongipongi ni. Pea talangata ʻiate kita fai ki tuʻa, ʻe puke e kiʻi faingamālie ke fai haʻatau poupou mei he ngaahi talanoa mālie kakato mo faufaua ʻo e pongipongi ni. ʻIkai te tau ʻilo pe te tau tuʻu fēfē. Koeʻuhi ko e ngaahi talanoa mālie ʻo e pongipongi ni. Tuku pē muʻa ke u afe atu he Kosipeli hono hiki ʻe Sione, 19 ʻo e vahe pea ko e 30 ʻo e veesi. ʻOku ʻi ai e kupuʻi lea ko eni. Pea he maʻu leva ʻe Sīsū ʻa e vinika, naʻa ne folofola, kuo ʻosi. Pea naʻa ne punou hono fofonga, ʻo ne tukuange hono laumālie. Ko e kaveinga e kiʻi fakahā ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē hono fakalea, ko e ʻofa ʻoku fai ke aʻu. Ko e ʻofa ʻoku ne fai ke aʻu. Talanoa kakato pē naʻa tau fononga mai mo ia, kamataʻanga e uike, he Uike Tapu ni. Pea ko e talanoa ko ē pongipongi ni, ʻoku fononga kakato mai pē ʻa e talanoa pea mei he fakamāuʻi ʻo Sīsū, ʻi he ngaahi fakamaauʻanga ʻe nima hangē ko e meʻa kuo ke ʻosi hanga ʻo meaʻi. Pea naʻa nau tuʻutuʻuni ke kalusefai ia. Neongo naʻe ʻikai ʻi ai haʻane hia. Pea naʻa nau ʻai ki ai ʻa e kalauni talatala. Pea ʻai mo e pulupulu fakatuʻi. Pea nau ʻoange pea mo e kolosi ke ne fua. Pea fononga he hala ki Kalevale. Aʻu e fononga naʻa nau hanga ʻo tuki faʻoa hono ongo nima, kae ʻumaʻā hono ongo vaʻe, pea fokotuʻu ia ʻi loto kae takitaha e ongo kaihaʻa kau ʻa e ongo tafaʻaki. Naʻe ngaahi lea mālie naʻe tō mei he fofonga ʻo Sīsū, lolotonga ʻene ʻi he kolosi, fakafuofua ki he hoʻatā ʻo e ʻaho ni, taimi tatau pea mo eni. Fakamaʻu e kiʻi fakahohaʻa ʻo e pongipongi ni ki he ono ʻo e lea ne tō mei he funga kolosi, ʻo fakatatau ki he hiki ʻa Sione. Pea he maʻu leva ʻe Sīsū ʻa e vinika, naʻa ne folofola, kuo ʻosi. Pea punou hono fofonga ʻo ne tukuange ʻa hono laumālie. Siasi ʻo e ʻEiki, ʻoku ngalingali ko e lea ko eni ʻoku hiki ʻe Sione, Kuo ʻosi. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakahalave ki ai e ngaahi kosipeli kehe. ʻIkai pē ke lave ki ai ʻa Luke ia. Ko Mātiu pea mo Maʻake, naʻa na pehē naʻe kaila Sīsū. Pea hangehangē ko e kaila ko ē ʻa Sīsū, naʻa ne kaila ʻaki e lea ko eni kuo ʻosi. ʻA eni ko eni ʻoku hiki ʻe Sione. 19 e vahe pea ko e 30 e veesi. ʻA ko ia ʻoku fakamaʻunga ki ai ʻa e kiʻi fakahohaʻa malanga ʻo e pongipongi ni. Feinga pē ke toe pē kiʻi fakamamafa. Pe ko e hā e ʻuhinga? Pe ko e hā hono mahuʻinga ʻa e fekau hono ono ʻo fakatatau kia Sione? Kuo ʻosi he talanoa ʻo e pekia ʻa hotau ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ʻelemēniti heni ʻoku hangē ʻoku fōtunga ngali kehe. He koeʻuhi ko e tō mai eni mei he fofonga ʻo Sīsū kuo ne ofi ʻaupito ki heʻene pekia. Pea ko e kapau kuo teitei pekia ha taha ʻo aʻu ki heʻene pekia, ka ʻi ai ha meʻa naʻa ne hanga taukave ki ai, pea ka ʻi ai ha faʻahinga meʻa naʻa ne hanga mamahiʻi, pea kapau naʻe ʻi ai ha faʻahinga meʻa naʻa ne hanga malangaʻi, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fuʻu ʻamanaki ki ai. Koeʻuhi he ko eni ʻa e mate ia. He ko eni ʻa e mate ia. Ka mou vakai, tau vakai ki ai he pongipongi ni, ʻoku mahuʻinga makehe ʻa e pekia ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai hono ngaahi fekau. Ko e lea ʻo e pongipongi ni, kuo ʻosi. Ko e tumutumu eni ʻo e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū. Kimuʻa pē ia ʻoku teʻeki ke hoko e ʻaloʻi, pea fononga mai he fuʻu fonongaʻanga lōloa. Naʻe kakakaka pē ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū ʻo fakatatau ki he ʻasenita naʻa ne hifo mai ʻaki ki māmani. Ko e mōmeniti eni, ʻoku aʻu ai ʻa Sīsū ki he tumutumu ko ia. Taimi naʻa ku vakai hifo ai ki ai naʻa ku fakakaukau. Kuo ʻosi mei he fofonga ʻo Sīsū. Ko e sūnami eni ʻo e moʻui. Ko e fuʻu peau eni ʻo e moʻui. Ne fasi ia he taʻu ʻe 2000 kuo hili ange. Aʻu mai ki Tonga ni, tau teuteu eni ke fakamanatua ʻa ʻene aʻu mai ki Tonga ni he taʻu ʻe 2000 kuo hili. He taʻu ʻe 200 kuo tau situʻa ki ai. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku ne kei fasi pē peau. ʻInasi ai ʻa Tonga. ʻOku tau fiefia, ʻoku aʻu mai ki he loto fale ʻo e lotu he ʻaho ni. Ka ko e hā ko ā e ʻuhinga ne tō ai e folofola ko eni, pea mei he fofonga ʻo Sīsū? Kuo ʻosi. Lea fakapilitānia, ʻoku hiki he tohi fakapilitānia, "It is finished." Pea ko e lea ʻoku ngāueʻaki he lea fakaKalisi, ʻoku ʻuhinga pē ia, totongi ke ʻosi, pe totongi kakato. Ka e lea fakatonga, kuo ʻosi. Lea hono fika ono, ʻoku fai ai e fakahohaʻa malanga ʻo e pongipongi ni. Ko e hā ko ā e ʻuhinga naʻe lea pehē ai ʻa Sīsū, naʻa ne folofola pehē ai? ʻUluaki, ko e ʻuhinga e mānava pehē ʻa Sīsū ʻi he pongipongi ni, koeʻuhi he kuo kakato eni ʻa e ngaahi palōfisai kotoa pē naʻe fai pea mei he Fuakava Motuʻa, pea meia Mōsese, ʻo fononga mai he kau palōfita, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ʻene kakato eni. Ko ʻene kakato eni. Pea ko e ʻuhinga ia e lea ʻi he ʻaho ni, kuo ʻosi. He kuo fai ʻe Sīsū hano fakakakato ʻo e fakaaʻu mo e fakahoko ʻo ia kotoa pē kuo tohi ʻi he Tohi Tapu. ʻI he kiʻi talanoa mālie. Talanoa ko ē ki he ongo fononga ko ē ʻa e ongo ākonga he hala ki ʻEmeasi. Lolotonga ʻena fekihiaki he hala, mo tāfuʻua hona loto he meʻa kuo hoko, kuo hū loto ʻa Sīsū ʻo kaungā fononga fakataha. Pea fehuʻi ʻe Sīsū kiate kinaua, ko e hā e meʻa ʻoku mou alea pehē ai? Pea tali ʻe he tokotaha kiate kinaua, tā ko e sola ko ē ki Selusalema. Toki hanga ʻe Sīsū ʻo fakakoloa kinaua, ʻo kamata pea meia Mōsese mo ʻene ngaahi tohi, fononga mai ai he kau palōfita hono kotoa pē, ʻo ne hanga fakaʻauliliki ʻa hono ʻuhinga pea mo ʻene hoko mai. Tau tui pē, ko e fakamatala ko eni naʻe fai ʻe Sīsū, naʻa ne hanga ai ʻo fakamatala kakato ia. Mei hono ʻaloʻi ia, mei heʻene moʻui, mo ʻene ngāue ʻo aʻu mai ki he pekia mo e toetuʻu. Tau fakatauange pē, tau ʻinasi ʻi he kakato ʻo e fakamatala ko ia. Pea tā neʻineʻi ke māfana makehe ʻa e ongo ākonga ʻi he fakamatala naʻe fai ʻe Sīsū kiate kinaua. ʻAho ni, ko ʻene kātoa eni hono fakahoko, pea mo hono fakaaʻu ʻo e palōfisai kotoa pē ʻi he Fuakava Motuʻa kuo fakakakato ʻe Sīsū. ʻUhinga hono ua. Ko e tautea ʻo e angahala, ʻo e angahala ʻa e tangata, kuo fakakakato ia ʻe Kalaisi. ʻOku hā ia Sēnesi, ʻa e fakamatala, ʻuluaki ʻia ʻIvi pea mo ʻĀtama. Lolotonga pē ʻena fai angahala, mo hono tauteaʻi kinaua koeʻuhi ko ʻena talangataʻa. Ne tuʻutuʻuni pē ʻe he ʻEiki, ʻa e ʻOtua, ke fakakofu pē kinaua, ʻo ngāueʻaki, hūfanga he fakatapu, ʻa e kiliʻi manu. Toki hanga ʻe Sīsū ʻo fakakakato ʻa e talanoa ko eni. ʻAki ʻene hanga ʻo fakakofukofu kitautolu ʻi heʻetau fai angahala, ʻaki ʻa e pekia naʻa ne fai. Pea naʻa ne mātuʻaki hoko mai pē ʻe ia. Ko ia ia ʻo hangē ko e talanoa naʻa tau fanongo ki ai, ʻo ne hoko mai pē ʻe ia, ko ia ia ʻa e taulaʻeiki lahi, ke ne toʻo ʻetau ngaahi angahala ʻo hū atu mo ia he ʻitāniti ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke fakahoko kitautolu ki he ʻOtua. ʻIo, naʻa ne hoko pē ʻe ia ko e Lami feilaulau ia. Talanoa ki ai ʻa ʻAisea vahe 53, lēsoni naʻa tau talanoa ki ai. Ko e pekia ʻo e ʻaho ni, ko e kakato ia ʻo e tautea fai angahala ʻa e tangata, kuo toʻo kotoa ia ʻe Sīsū. Ongoongo fakafiefia. Koeʻuhi kuo fai pea mei loto tatau ʻa hotau fakamolemole, ʻaki ʻene hifohifo ʻo pekia, kae fakatauʻatāina kakato kitautolu pea mei he mate, pea mo e angahala. Ko hono tolu, ʻuhinga hono tolu ʻo e folofola kuo ʻosi, tō mei he funga ʻo e kolosi. Ko e fakamolemole ʻo e angahala, kakato ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku lanu fēfē ʻetau fai angahala? Kakato hotau fakatauʻatāina he ʻaho ni. Kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. He kuo hanga ʻe Sīsū ʻo vete ange kitautolu mei he pōpula ʻo e angahala. Kakato ia he ʻaho ni. Lava hotau fakatauʻatāina he ʻaho ni. Pea kuo ʻosi e fakapōpula ki he angahala. Pea kuo tau moʻui. ʻIo, ko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻo e siupeli. He kuo kakato hotau fakatauʻatāina. Ifi ke mou ifi ʻa e meʻalea, ke ongo mālie ki he angahala ʻa e ngaahi puleʻanga pea mo māmani kotoa pē. ʻA e angahala mou tafoki muʻa ki homou ʻOtua, ke mou moʻui, he kuo hokosia mai ʻa e taʻu ʻo e siupeli. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e siupeli. Ko e ʻaho ʻo e fiefia kiate kitautolu hono kotoa pē. Kuo ʻosi. Kuo kakato e misiona naʻe hifo pea mo Sīsū. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni. Fakamāʻopoʻopo e kiʻi fakahohaʻa malanga ʻo e pongipongi ni. Ko e kaveinga ʻo e kiʻi fakahohaʻa malanga ʻo e ʻaho ni: ʻOfa ʻoku fai ke aʻu. Ko e ʻofa ʻoku ne fai ke aʻu. Ko e fekau ʻoku tala ki ai ʻoku ne feinga pē ke fakaaʻu ʻa e fekau ko ia. Ko e fakamoʻoni naʻe fai ʻe Sīsū ki he ngaahi palōfisai kotoa pē naʻe hā he Fuakava Motuʻa, naʻe feinga pē ʻa Sīsū ke fakaaʻu pea fakakakato ia. Ko e ʻofa ia. Ko e ʻofa ʻoku ne feinga pē ke aʻu. Ke fakangata e tautea pea mo e fai angahala e tangata. Naʻe faingataʻa ka naʻe feinga pē ʻa Sīsū. Feinga pē ʻa Sīsū ke kakato. ʻOmai e fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala. Feinga pē ʻa Sīsū ke fakakakato. Ko e ʻofa ʻoku ne fakakakato ʻa ʻene misiona. Ko e misiona e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Ko e misiona e ʻofa ʻa e ʻOtua ki Tonga ʻi he ʻaho ni pea mo ʻapongipongi. Ne ʻai kakano ai. Ka ne hifo ʻo pekia. ʻO ke fakaaʻu ʻa e fekau ʻo e ʻofa. He ko e ʻofa ʻoku ne fai ke aʻu. Fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne fai tāpuekina kitautolu ʻi he folofola kuo ne fakaʻinasi ʻaki kitautolu ʻi he hoʻatā ko eni. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻi he fakaʻosi ʻaki ʻetau houalotu he pongipongi ni, 525 himi, kātaki ke mou meʻa ke tau hiva. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi, he toʻu tapu ne alea, ke ʻoua ʻe tō hotau tautea. Naʻe taʻofia ʻe he lao, ʻikai totonu ke tau hao, kae tuʻu ʻa e ʻAlo ʻo pehē, ke fua ia ha taha kehe. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi, kuo ʻofa hifo he ʻOtua ʻo tāmateʻi hotau moʻua. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi, He ʻAlo Tapu ʻo e ʻOtua kuo hifo ʻi hotau fonua, ne ʻai kakano mo e toto ʻo nofo ko e fakaongo, faingāue mo ongosia, ke ʻilo hotau fatongia. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi, ko e ʻAlo Tapu ʻo e ʻOtua, hoko ko hotau tokoua. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi, kuo foki mai hotau tofiʻa, kuo tala hotau tauʻatāina. Neongo pē te tau masiva, faingāue mo mamahiʻia, kae ʻoua naʻa tau kei tokaʻi, kuo fokotuʻu koloa ʻi langi. Fanongo mai, fanongo mai, he ongoongo mei he langi. ʻIlonga ha fiemaʻu koloa, kuo tō he hau he meʻa kotoa. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻo fai ʻiate kimautolu ni ki hono ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ko e ongoongo lelei ia ʻo e ʻaho ni. Kuo foki mai hotau tofiʻa, kuo tala hotau tauʻatāina. Neongo pē te tau masiva, faingāue mo mamahiʻia, kae ʻoua naʻa tau kei tokaʻi, kuo fokotuʻu koloa ʻi langi. Fakatauʻatāina ʻo e ʻaho ni ʻoku lavengamonū ai ʻa e Kalisitiane kotoa pē, pea mo e taha kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku hauʻalofaʻia ai hotau loto, ʻatamai pea mo e laumālie. Faiva ola ʻa e ʻOtua kuo ne fai ʻi he kolosi Kalevale ka kuo tau maʻu moʻui ai ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi kuo ikuna ʻa e malanga pekia ʻo e taʻu 2023. Koloaʻia ʻa e falelotu Senituli ʻi hono hāʻele ʻa e Hau ʻo e fonua kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu kae ʻumaʻā hona fale, pea pehē ki he Pilinisi Hoko Tāufaʻāhau Manumataongo. Fie fakamālōʻia foki ʻa kinautolu kotoa pē naʻa nau sponsor ʻa e malanga pekia ʻo e ʻaho ni, mei he pule ʻo e fale ni kae ʻumaʻā e Letiō 87.5 FM. Koeʻuhi ko e poupou pea mo e tokoni kotoa pē kuo aʻutaki mai, malava ai ke ʻoatu hangatonu ʻi he pongipongi ni ʻa e ouau malanga ʻo e ʻaho ni. Ko e sponsor ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni ko Kato Kakala Vaiomoʻunga Tonga Junior mei San Mateo, California, pea pehē kia Kaimana Meilangi Falevai mei Haʻateiho. Fakamālō foki ki heʻena kui ko Kato Kakala Vaiomoʻunga Tonga, mālō ʻaupito e tokoni pea mo e poupou. ʻOku kei ʻatā ʻetau malanga ko ē ki he ʻaho Sāpate. ʻOku fiemaʻu kapau ʻoku ke loto lelei ke ʻoatu hangatonu mei heʻetau letiō 87.5 FM mo ʻetau peesi Facebook ʻa e ouau malanga ʻo e ʻaho Sāpate toetuʻu. Faingamālie lelei ʻetau letiō ke ke sponsor ʻetau letiō kae malava ke ʻoatu hangatonu ke tau maʻu ʻinasi ai pea mo kimoutolu kotoa pē ʻi Tonga ni, pea mo muli na foki. Kaveinga malanga ʻo e ʻaho ni, ko e ʻofa ne fai ke aʻu. Pea ʻoku tau fiefia kotoa ai ʻi he ʻaho ni, mau tatau atu hē mei heʻetau letiō mo ʻetau peesi Facebook, ko e faitā ko Uepi Lea Junior, pehē kia Tupou Lea, mo ʻetau letiō ko Utalevu Tuifua, Mesake Fahamokioa, ko au Naomi Moʻonia Takafua, mau tatau atu, ka tau foki hē ki heʻetau studio, hoko atu mei ai e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito.